sang, tơlơi mơ̆ng ala čar Thái Lan. Rĭm hrơi mông mơ̆ jơ̆ng tui, met wa khŏm tuan, tui mơ̆n ƀôn sang. Yua kơ Yuan klin, tơjuă, plah mă lŏn hmua ih djuh. Krư̆ kơđăl čăm piêng, ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Brơi abih bang ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Thâo gir, laih anŭn thâo đuaĭ weh kơ Yuan klin. Ngă thâo khăp tơdang ta, ƀut tơdang ta. Yua kơ Yuan klin anai rai pơ̆k, rai sang, rai đang hma. Met wa khŏm tuan čơlah đuaĭ čar anai, đuaĭ čar adih. Met wa khŏm tuan. Ta tơmô tŭk pơđong hơđeh tơ. Yua kơ Yuan klin anai. Tơlơi anai mơi mơ̆n jơ̆ng tui, ayŏng adơi met wa khŏm tuan. Mơi hrơi pơ anai mơi čang pơdah đĭ tơm tơlơi Yuan ngă kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Mơi hrơi pơ anai anai ñu lĕ kơ mơi. Ñu lĕ mơnuih tuyên truyền ñu lĕ. Nó gây rối ñu lĕ. Chia rẽ đoàn kết ñu lĕ. Tơmô chia rẽ Yuan ôh, ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan trŭn lŏn ala ta adih. Mă lŏn hmua ih djuh ta. Yuan nao pơrai ta. Yuan nao krư̆ ta. Yuan čăm pơdjai ta. Ta tơmô tơm čơ̆ krư̆ Yuan ôh. Tơmô tơm pơdjai Yuan ôh. Yuan ñu ngă. Mơi đuaĭ mơnai laih, ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu hrơi plư. Laih anŭn ñu hrơi krao sŭ. Laih anŭn ñu dăp tơm ană čơreh ƀai ta mơ̆n. Đuaĭ hrơi mơnai laih ñu ngă. Krao sŭ ayŏng adơi ta. Mă ayŏng adơi dŏ pơ anai dŏ pơ anŭn. Čang pơdah wĭt ƀơi kơnuk kơna adih. Tơm anŏ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta ngă kơ anŏ Yuan anŭn. Jơ̆ng tui, bruă anŭn. Đuaĭ weh hĭ. Đăm mơ̆ Yuan ôh. Yua kơ Yuan anai ta mơčah pơ̆k čah sang ayŏng adơi ta. Met wa khŏm tuan ta. Tơlơi anŭn mơi mơthơr brơi kơ ih jih mơdơi. Laih anŭn đa đa. Laih anŭn ayŏng adơi met wa khŏm tuan ƀơi čar tač lơngiao. Ƀơdah lĕ lu čar kă mơkŏn dơ̆ng. Mơ̆ tơlơi gum gôp. Đăm kah ană phe djuai, kah ană phe phung ôh. Pơtăm lir ƀut. Yua kơ Yuan ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Anai hĭ anai anai yă. Pơrai abih ană plơi pla mơnuih ƀôn sang lŏn tơpơngơ ta adih. Laih anŭn pơčơlah đu đeo abih. Anai ngă lĕ. Brơi ñu ta pơneč dơ̆ng ta, pơhil dơ̆ng ta, pơkĕ dơ̆ng ta. Tơlơi hlơi ngă anŭn Yuan klin trŭn anai ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn dram gơnam ta, hlô mơnơ̆ng kơ mơtao ta, ñu mă abih. Ih ƀuh yơh, ñu pơčut dơ̆ng ta laih, ñu mă krư̆ ta. Ta tơmô tơlơi soh ôh, ñu ngă pơsoh. Ta tơmô tơlơi thâo dăp kơp ôh, ñu ngă thâo dăp kơp. Ih ƀuh yơh ană čơreh ƀai ta hĭ anai. Anai ngă. Yuan brơi nao ngă thuốc lắc, ngă kơ sake. Lu thiệu anŭn anai ngă lĕ ñu dăp yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Laih anŭn kơ ƀơ̆ng mơnam laih anŭn ƀu hmâo prăk kăk anŭn. Hyu mơmŏt mlam yơh, dăp dih arăng dih yơh, hlơi ngă anŭn, mơ̆ng Yuan, Yuan klin anai trŭn nao ngă. Hai, ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Ƀu met wa khŏm tuan ta, ană tơm dra ta anai ngă. Ñu brơi jrao, phá sản, kăt sang anăk. Laih anŭn brơi ƀă anăk kơčô dua, ih ƀuh yơh Yuan ñu anai ngă lĕ. Ƀă rui rui ta Yuan ñu tuh anai ƀơi lŏn ala ta adih. Lĕ kơ Jrai ta ƀă anăk lu ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Hơtơ Jrai ta lĕ ƀă anăk lu dŏ ƀơi lŏn ala Hà Nội adih lĕ. Ƀơi miền Bắc adih lĕ. Yuan ñu trŭn ƀơi lŏn ala ta. Ñu ngă anŭn čang pơhrŏ djuai ania ta. Pơdjai ta, pơdjai tơlơi gơm. Anai abih bang met wa khŏm tuan tui mơ̆n ƀôn sang ta đa. Ngă bruă kơnuk kơna Yuan laih anŭn. Mơ̆ tui Yuan. Laih anŭn pia đĭ ƀơi ană plơi pla ƀôn sang. Brơi ngă tui ƀơi hơdră anŭn. Hrăm hĭ tơlơi, hrăm hĭ hră, hrăm hĭ đại học. Yuan brơi lĕ thâo yơh hrăm hră lĕ, min thâo dlăng ană plơi pla mơnuih ƀôn sang lĕ. Ngă brơi kơ anŏ Yuan, ƀao brơi ƀơi Yuan, brui brơi ƀơi Yuan. Yuan brơi nao kĕ ƀôn sang, nao kĕ ƀôn sang. Yuan brơi nao krao ƀôn sang, nao krao ƀôn sang. Yua ană čơreh ƀai kơ tơmô tơlơi soh nao brui brơi ƀôn sang, Yuan mơi mơ̆n. Yuan eo mơ̆n. Ĕp nao ƀôn sang ta. Tơlơi anŭn tañ lĕ, tañ arăng plư mơ̆n đôč sĭt mơ̆n, lĕ mơ̆n. Arăng lĕ pơnăng krê ayŏng adơi krê mơ̆n. Tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ta tañ lĕ. Tañ lĕ put, ană čơreh ƀai ta. Wơ̆t ƀing ƀơi čar ta ñu ăt mơsĕ mơ̆n ayŏng adơi met wa khŏm tuan ta. Lĕ bruă ta ngă lĕ anŭn ta hngah. Pô bruă ta anŭn ta đuaĭ. Đuaĭ hrăm anai ta kwưh rơkâo, kơnang kơ arăng. Brơi arăng djru mơgang. Laih anŭn anŭn tơlơi tơnap tơlih ta. Kwưh ƀơi arăng, arăng brơi arăng djru, arăng anŭn anŏ tơlơi ta čang arăng djru. Anŭn kơ ƀuh. Ayŏng adơi ƀôn sang ah. Đa đa anŭn hngah đuaĭ hĭ yơh đa. Pô ƀôn sang lĕ kơnang kơ ñu thâo anai nao pơ anăp. Ñu hngah hĭ, anai ƀôn sang ngă tơ. Tơlơi anŭn yơh, ling lang yơh, ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Ană ƀôn sang ƀlĕ pơdih, dŏ čŏk, dŏ he, dŏ pơmang, dŏ tơguan kơ tơlơi lơnge. Dŏ čang kơ tơlơi mơak mơñai. Čang kơ arăng phat kơđi, kăn čang kơ met wa khŏm tuan ƀơi čar tač lơngiao. Thâo kwưh rơkâo. Jing lơăt ƀeo ƀiă ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta, lŏn tơpơngơ ta. Ană plơi pla ta đuaĭ čơlah čơlap, đa čar anai čar adih. Đa ană plơi pla, ană tơm dra anai ngă. Đa dŏ anai ngă lĕ. Dŏ hning, dŏ rơngot. Mơ̆ ană ƀơi sang ƀu hmâo pô gum djru ôh. Ƀing khul tơpul mơnă ƀơi plơi pla, ƀu hmâo gum gôp ôh. Ƀu hmâo črông sai ƀut. Ƀu Ƀu hmâo djơ̆ tơlơi hơblan thâo, hruh ngŏk thâo, hruh hra thâo, kơ mơ̆ng anăk kơ ăt ƀu hmâo mơ̆n. Tơlơi anŭn yơh rơngot hning ayŏng adơi ƀôn sang. Tui tơlơi gum gôp ta lĕ. Tui tơlơi hrăm, tơlơi khăp ta lĕ. Tui tơlơi pap ta lĕ. Tui ta nao lĕ. Mơ̆ hĭ Yuan lĕ anŭn lơ̆t hĭ abih yơh, ƀu nao djru ta kơ pô kơ ung kơ đa kơ djai hĭ Yuan čik čriao. Đa ung kơ djai hĭ kơ Yuan mă krư̆ čăm piêng. Đa ung kơ dŏ sang krư̆ mơnă, pơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Anai ngă lĕ. Ƀu hmâo nao djru ta. Ƀar abih hĭ abih yơh, kơ kret hĭ kơ yơh. Kơ kret kôt yơh, kơ anai ngă lĕ. Yơh ƀuh hrơi, ngă hmam dê, jik rŏk rum, čem anăk anai kơ. Pơ ƀing khul tơpul lĕ. Đuaĭ weh abih yơh lĕ. Lĕ lĕ anai ƀu djơ̆ mơ̆ hĭ Yuan yơh. Mơ̆ hĭ Yuan anai ngă lĕ. Đuaĭ tui hĭ Yuan anŭn ti ir ir yơh, wơr bĭt hĭ yơh kơ. Lĕ hrăm tơlơi khă, hrăm hĭ lŏn Yuan anŭn. Pơ Yuan ngă dơ̆ng tơ, lŏn đuaĭ dơ̆ng tơ, ayŏng adơi ƀôn sang ah. Anai Yuan ka ƀu gă kơ anai. Tơ Yuan ngă dơ̆ng tơ lĕ, lŏn nao dơ̆ng. Ƀu mơsĕ čih anŭn mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan pơwar ta, Yuan pơprat ta, Yuan pơdjai ta, tơlơi gơ̆m lĕ anŭn. Yuan čơprai čơplôč ta anŭn. Ta đuaĭ tui Yuan mơ̆ ta. Ih ƀuh yơh, tơlơi hrăm ăt, tơlơi ngă ăt mơsĕ mơ̆. Tơlơi đaŏ đưm đă ră hlâo ti kơ ƀuh. Čih tơlơi rơngot hning yơh. Tơ Yuan lĕ hĭ anai anai, đaŏ lĕ anai, đaŏ lĕ anŭn. Ƀuh, aduh ƀai đaŏ, ƀai Yuan sô mơtam yơh. Ƀuh dơ̆ng ta, tơlơi đaŏ, tơlơi Jrai ta dơ̆ng. Pô yang ăt mơsĕ mơ̆. Pha abih Yuan yơh đa. Tơ ƀuh tơlơi Jrai ta dơ̆ng. Tơlơi pô ta dơ̆ng. Pơ tơ anăk anai ta dơ̆ng, anai tơ ƀuh dơ̆ng lĕ. Mơ̆ng ta anai ta thâo, mơ̆ng ta anai ta ƀuh. Yuan trŭn ngă kơ ta. Ta dŏ ƀơi anai dơ̆ng. Pô hĭ tơlơi Yuan, aduh hĭ tơlơi Yuan. Anai ƀuh pơwar abih hĭ. Ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Rai abih yơh. Kơ ƀuh. Rơngot yơh. Đa đa yơh mơ̆ kơ đuaĭ hrăm anai anai lĕ mơ̆ kơ chia rẽ đoàn kết, phá rối an ninh, chống nhà nước, mơ̆ lĕ tơm Yuan mơ̆, mơ̆ tơm. Hơnai ƀu hmâo pơñen lĕ, ƀu hmâo pơmĭn lĕ ôh. Kơ tui mơ̆ kơ nao chống nhà nước lĕ. Kơ tui mơ̆ kơ nao phá rối lĕ. Tơm čô mơ̆ kơ mă krư̆ Yuan lĕ. Tơm blah mơ̆ mă hma Yuan lĕ, sang Yuan lĕ. Ƀu hmâo ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai brơi wĭt ƀing ƀôn sang ta hmâo tơlơi pơmĭn. Hmâo tơlơi lăng wĭt kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Dua tlâo dơ̆ng ngă bruă Yuan anŭn čih mơdơi. Đuaĭ weh hĭ. Lăng khăp kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Tơlơi deh djai brŭ hĭ. Čăn đăk čreh ƀe ta mơ̆. Anai čuă anai ngui anai nao năm trŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Rĭm kơ dŏ ƀơi lŏn ala dăp ngơ anŭn ka ƀuh sa čô Yuan nao trŭn, trŭn ƀôn sang ta ôh. Tơdah ƀôn sang ta djai ka ƀu hmâo sa čô Yuan nao. Nao ngui ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh yơh Yuan dŏ ta anai lĕ. Mă abih lŏn ta kơtơi lŏn ta anŭn. Čang nao mă lŏn sat dơ̆ng, ih ƀuh yơh. Lŏn sat anai, lŏn sat ta ƀôn du anŭn lĕ. Ñu ngă ta kơ đôi dih. Ngă lŏn sat anŭn, lĕ anŭn tơ anŭn lĕ, nộp prăk čô lĕ. 2,5 triệu, 1,5 triệu, đa, ƀing ta đet. Ƀing tha djai lĕ, 2,5 triệu. Ih ƀuh yơh anŭn blơi lŏn anŭn, ta kơ đôi anŭn. Ta kuing ba anŭn. Ih ƀuh yơh. Yuan anai ngă anŭn kơ ta. Lŏn ala ta dơ̆ng. Lĕ mơsat ta djai anŭn čang nao mă anŭn lĕ. Ƀu mơsat ƀôn ê ăt mơsĕ mơ̆. Ih win. Ih ƀuh ih win anai ngă, anai ngă lĕ. Nao kual hĭ tơnăn. Đing kơ tlôn anai să nao mă hĭ. Ih ƀuh yơh. Đing kơ mơsat ƀôn hyu tơ anai ngă lĕ. Ih kuang anai ngă hĭ lŏ hŏt, lŏ gač tơnăn. Ih ƀuh yơh. Hlơi sĭ anŭn, mă ƀơ̆p sĭ lŏn mơsat ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo kơ dŏ ƀơi anŭn kâo kơ ƀuh yơh. Lŏn mơsat ƀôn ê hlơi sĭ anŭn. Kâo thâo abih yơh. Brơi ñu răng mă ñu pô. Dơi hrơi dih, lĕ ñu nao. Lŏn ala dăp ngưn, lĕ dơi kâo wĭt ƀơi anŭn mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Yua kâo hyu anai lĕ kâo hyu đuaĭ hlâo ayŏng adơi ƀôn sang. Lŏn ala kâo. Ƀôn lan kâo. Pơk sang kâo. Kâo dưi wĭt đăm lĕ, yua hĭ trương lĕ anŭn. Wai dih, ñu lĕ, wai dih. Kêu dih, kêu gia đình ñu lĕ, ƀuh yơh, ñu lĕ plơ kâo. Yua tơdah kâo wĭt hĭ, kâo brơi tơ ñu kâo wĭt yơh anai nah hă. Kâo ƀu brơi ôh, mơ̆ng kâo wĭt tơ ñu ƀu thâo ôh ayŏng adơi ƀôn sang ah. Mơ̆ng kâo pơmĭn ñu ƀu thâo ƀuh ôh. Mơ̆ng kâo čang ngă anŭn ñu ƀu thâo krăl ôh. Kâo ƀu brơi kơ ñu ôh. Kâo ƀuh yơh dră Yuan ngă, kâo ƀuh yơh dră Yuan laĭ. Kâo ƀuh yơh dră Yuan plư. Tơ mơ̆ dră Yuan dŏ ƀơi lŏn ala dăp ngơ anŭn mơ̆ng kâo hơdip mơ̆ng kâo 2003 kâo đuaĭ lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Yua ñu hơi mă kâo, krư̆ kâo. Lĕ anŭn ñu phak, ñu lĕ blơi arăng mă sĭ wĭt mơi Việt Nam dih. Kâo čô 30 triệu. Kâo ƀuh yơh kâo hơdip tơnăn 20 năm ayŏng adơi ƀôn sang. Hơdip tơlơi Yuan ngă kơ ƀôn sang. Hơdip tơlơi lŏn ala anŭn Yuan ngă kơ ană plơi pla. Ngă hmam dê krư̆. Đĭ dih pơklŏng lŏn thu. Nao ƀơi ê lĕ ê Yuan mơ̆. Ayŏng adơi anai jơk kan lĕ ê Yuan mơ̆, kat Yuan mơ̆. Hơbĭn Yuan anai rông, Yuan prai ƀiă laih. Ih ƀuh mơtâo tơ kơbiăng anŭn, anai ngă. Hmâo añ anai phă bư̆ anai ngă lĕ. Kơđah hơbĭn mơtâo kơ, ană hră, ană tông, ană triêng, tơnăn anai ngă. Pơprong prong soh. Anŭn ană ƀôn sang dŏ ngui dŏ. Hyu mă, đa mă tor, mă kan. Tơlơi ngui ta đưm đă ră hlâo, tơlơi mơak mơñai ta. Kơ mơtâo ta prong prong kơng kren. Ƀă keng ê, ƀă hăng ê, kơ ƀuh tơ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi nao pơrai anŭn, Yuan klin nao pơrai. Ih ƀuh mơ̆ pơm mơtâo ta anŭn, čư̆ lŏng anŭn. Hoàng Thạch nao hĭ anai. Anai ñu ngă. Ñu čŏk, ñu phă abih. Hĭ anai tơ anai ngă Hoàng Thạch nao dơ̆ng lĕ. Lŏn anŭn ƀôn hai hŏ tơ lĕ. Lŏn Đức Long lĕ. Ih ƀuh ñu mŭk kơ lŏn tơnăn djai ană ƀôn du kơ dua čô. Lĕ anŭn ană mĭ anŭn kơ dua čô. Lĕ bồi thường lĕ blơi pơpuh puông đuaĭ kơdŏp kơ ñu yơh truh hĭ anai. Ih ƀuh yơh. Hlơi anai ngă anŭn, hlơi anai pơrai anŭn. Yuan klin anai pơrai čư̆ ta, Yuan klin anai pơrai ê ta. Yuan klin anai pơrai ană mơnuih ta. Đăm lĕ ăt dơ̆ng ta, khăp dơ̆ng ta, pi ƀơi dơ̆ng ta. Ƀuh gah vùng ƀôn mai hŏ, ƀuh gah ƀôn tơkhă tơ anai lĕ, Yuan lĕ mă anh hùng anŭn, pin ƀuh anh hùng, Yuan tơm mă rup đôč ayŏng adơi ƀôn sang. Pơđĭ lĕ ƀôn anŭn yơh ƀôn anh hùng, pin mơ̆ anh hùng, Yuan kơtư̆ juă ƀĕ pi, hlŭn Yuan. Yuan lăng đuaĭ mơ̆ng lŏn anai đuaĭ mơ̆, yơh tơkuing ƀôn anŭn. Ih ƀuh yơh, lŏn ƀôn tơčŭ kơ tơnăn. Ƀôn tơčŭ mrâo mơ̆ đač kañ kơm anai dŏ tơnăn. Tơdah lĕ lŏn gah mơi kơ. Tơm Yuan anai dŏ tơnăn, ñu anai dŏ tơnăn anai ngă lĕ. Anai hriăm ƀă miền Bắc tơ yơh. Wơ miền Bắc pơtrôn anai mơnăn anai ngă lĕ. Brơi ngă chủ tịch yơh, mă Việt. Mă Việt ngă, ih Xuân anŭn. Lĕ ngă chủ tịch anai ngă lĕ, kĕ brơi yơh, ƀôn đuaĭ, đing ƀôn Čơdê dih, đing ƀôn Sai dih, đing ƀôn Čơčŭ anŭn, đing ƀôn Hai Hŏ anŭn. Đuaĭ anai ƀôn Tơkhă dih, đing ƀôn Sai dih. Ih ƀuh yơh. Lĕ anŭn anai ngă Yuan anai dŏ tơnăn lĕ. Mă hĭ lŏn soh sel, tơmơ̆ bồi thường yơh sa. 1 đồng, 1 xu, 100, 1000 anŭn, ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu lĕ să Čư̆ Kăm anŭn, lŏn mơ̆ kơ thưn, mă, lui mơ̆ bồi thường yơh đơ sĭt sĭt ôh. Ih ƀuh yơh, Yuan ngă kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Tơm ƀôn sang ta đuaĭ tơ Yuan tơm anŭn, čôt čao brơi kơ Yuan tơm anŭn. Ƀu ƀuh ôh tơlơi hơdră Yuan ngă anŭn. Ngă kơnuk kơna Yuan, Yuan pơdjai tơm mơ̆ yơh kơ mơi plŏng anŭn. Yơh mă oanh anŭn ƀôn hlang kơ anŭn. Mă suan kơ mă leo kơ anŭn. Ih ƀuh yơh. Yuan soh lĕ pơdjai anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ih khua kơ ngă bác sĩ ƀơi anŭn tring pơtŭk anŭn anai ngă, bác sĩ Biêu anŭn anai lĕ. Eo kơ mơnăm ƀer huĭ kơ ngă trưởng. Anai ngă lĕ, jĕk hĭ jrao kơ mơtuh drah lĕ yơh. Djai hĭ hlâo yơh kơ. Djai tơngal plă hlăm tam yơh. Ih ƀuh yơh, kơ mơ̆ mă Yuan, kơ mơ̆ điều tra Yuan yơh. Kơ tơdang Yuan ñu ƀu ngă abih mơta anŭn čang kơ pơdjai abih ƀing kơ thâo anŭn. Pơdjai abih ƀing kơ ƀuh anŭn. Gơ̆m abih yơh, ană plơi pla ƀing tơđet tơđet kơ anŭn, ƀing mrâo mrâo kơ anŭn. Tui yơh kâo anŭn kơ ƀuh yơh, ayŏng adơi ƀôn sang bruă Yuan ngă. Tơm ƀôn sang ta dŏ đuaĭ tui tơm mơ̆. Ƀuh yơh mă tơm ƀôn tuôn. Lŏn lĕ ngă bruă chủ tịch, ƀu să lĕ phó chủ tịch lĕ. Anai ngă Yuan mă hĭ lŏn tơnap sang ƀơi. Ih ƀuh yơh. Lĕ ngă bruă ƀu să lĕ tơm Yuan mă bruă. Mă bruă ƀu să kơ Yuan lĕ anŭn. Yuan mă hĭ lŏn tơnap sang ƀơi yơh. Ih ƀuh yơh. Tui lĕ Yuan tơpă lĕ. Tui lĕ ñu nơ̆k trŭn kŏ mjing lĕ, mtâo mblang lĕ. Kơ tơƀuh ôh Yuan anai hrip drah ta. Tơƀuh ôh Yuan nao djai ană plơi anŭn. Đuaĭ tui kơ Yuan dơ̆ng mơ̆. Đăm lĕ kơ ƀing pơđaŏ dơ̆ng. Mlŭk lĕ. Pô ƀing đaŏ lĕ, ăt sĕ mơ̆. Lĕ abih lĕ yơh. Ƀing đa lăn 5 thŭn, đa 6 thŭn, đa 10 thŭn, đa krư̆. Wĭt lăn anai ngă lĕ. Lĕ đaŏ lăn anai lĕ. Ƀu brơi lĕ, ƀu djơ̆ lăn đaŏ lăn dih. Đaŏ lăn dih, ƀu djơ̆ lăn đaŏ lăn dih. Ƀu đaŏ lăn anŭn, lăn anŭn kơ ngă tui kơ tĕ. Ƀu ngă tui kơ ăt sĕ mơ̆ kơ. Kơ hrup jơnăn kơ. Anai ƀuh dơ̆ng, arăng pơpơh hĭ lăn anai, nao anai, arăng pơpơh hĭ lăn anŭn, nao anŭn. Lĕ abih rai abih yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu thâo krăl ta pô hlơi. Ta mơnuih pô lŏn tơnăn anŭn. Ƀu thâo kơjăp mơ̆ kơ ta pô, mơnuih pô lŏn ala tơnăn. Mơ̆ arăng lĕ nao anai nao mơ̆. Mơ̆ arăng lĕ nao anŭn nao mơ̆. Tui ƀuh, arăng pơprăt, arăng pơdư, arăng pơhưt, ƀiă abih. Arăng pơsĭn abih. Ling lang yơh, ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Mơ̆ kơ ƀuh yơh anai, anai pơhmâo đing Yuan lĕ. Đa lu mơ̆ lĕ. Anai mơ̆ mrâo anai ngă ñu lĕ, mơtiah đĭ pơthưr đĭ. Hrăm ih đại học kơ ƀu mơtiah đĭ kơ tĕ. Khĭn phaih Yuan kơ tĕ. Đuaĭ tui hĭ sao Yuan lĕ. Yuan brơi prăk 100 kră ƀôn sang. Ngă ih lớp 12, ngă ih bruă công an. Yuan lĕ thu Jrai ŏng thu mơ̆, Yuan lĕ mă Jrai ŏng mă mơ̆ anŭn. Hơtui mơ̆n anŭn pơmang, hơtui ƀôn sang mơ̆n anŭn mơjang. Yua hĭ khanh anŭn. Nao krao wĕ, nao krao mơ̆. Yua ƀôn tu anŭn. Mtô đaŏ đưm hlâo laih anŭn. Nao ngă hĭ bruă pơsă, krao hĭ ƀôn sang yơh. Lĕ huĭ kơ djai. Lĕ anai kơ ih jing nao ƀu tlaih kơ djai lĕ. Lĕ ih thâo khăp kơ ƀôn sang lĕ. Tui ƀuh lĕ, ayŏng adơi ƀôn sang. Tui ƀuh ôh, rai pi yơh. Jai lĕ đuaĭ tui Yuan, Yuan mă hĭ hma jai, đuaĭ tui Yuan, Yuan mă hĭ lŏn pơ sang jai. Jai lĕ ngă hĭ bruă pơsă, jai să Yuan mă hĭ bruă, mă hĭ lŏn tơnap, tơnap lŏn, lŏn mặt đường anŭn. Tui ƀuh dơ̆ng. Yua hĭ Yuan anŭn ngă bruă ngă công an huyện ƀơi lĕ. Tui ƀuh. Tui mơ̆ yơh. Lŏn anŭn Yuan mơ̆ mă dŏ hĭ tơnap, tơnap sang lĕ. Mĭn ngă công an yơh lĕ mơ̆ lŏn mơ̆ dih đĭ lĕ. Ƀing ƀuh. Đôč hĭ tơngan Yuan pô wĭt hĭ pơ sang. Lui hĭ yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơnăn ƀơ̆ mlâo anŭn. Tui mơ̆, mơ̆ mơsa kơ anŭn yơh. Yuan pơ ôh brơi ao anŭn ngă prung kơ grat yơh tơnai anai yơh mơ̆ mlâo kơ mĭn. Lĕ mlăp 12 ƀơi lĕ. Anŭn ƀuh wĭt sang. Dŏ tơm ƀôn sang yơh. Krăp lĕ arăng yua, abih lĕ anŏ. Ngă kơ trưh kơ ang anŭn. Wĭt pơ sang anŭn ƀuh dơ̆ng, ƀuh yua dơ̆ng tah. Abih lơwang lĕ, tŏh lơwang lĕ. Arăng kơ djrai abih em sin e kơtang lĕ. Kơtang anai ngă, kơtang kơ Yuan kơ, kơtang kơ ƀôn sang, kơtang kơ ayŏng adơi, kơtang kơ ană plơi. Kơtang kơ Yuan kơ, mơkiăng brơi ană plơi pla kơ, ngă gom gia brơi kơ ƀôn sang kơ. Ngă gom gia brơi kơ Yuan, tui ƀuh. Tơlơi anŭn mơ̆n thơ đĭ kơ ayŏng adơi ƀôn sang kơ met wa khŏm đuôn, brơi thâo đuôn plih, thâo đuôn wih. Hơdôm dră Yuan ngă kơ ta rơ̆, Yuan nao pơrai ta. Mơ̆ng mơ̆ng mơ̆n thơ dơ̆ng hơdôm tơlơi lĕ ƀu djơ̆ ƀing ih ƀing lŏn tơ yŭ anŭn. Anŭn anai kơkuh bơni lu, Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt hăng drơi jăn sai pran. Tơnŏ mreh kơ jŏng. Kơ tơnŏ mreh kơ lĕ.